Buruang balam tabangnyo malam, samakin tabang makin tinggi. Sia ibu-ibu nan ndak manjawek salam, kito doaan lakinyo babini ciek lai. Mudah-mudahan semua nanti menjawab salam. Saya ulang. Buruang balam tabangnyo malam, samakin tabang makin tinggi. Sia ibu-ibu nan ndak manjawek salam, kito doaan lakinyo babini ciek lai. Mudah-mudahan semua nanti menjawab salam. Saya ulang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak jadi bininyo, lakinyo babini. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Innaka antal wahhab. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Wa akharina muqarranina fil asfad. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Jihad, yang kita hormati, Bapak Ketua Ikatan Keluarga Pitalah Bungo Tanjuang, Kota Jambi. Secara umum semuanya disebut IKTD, Ikatan Keluarga Tanah Datar. Kalau dikaji luak, tu luaknyo luak nan tuo. Lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Ai, samo jo kotak kue ko. Iko urang Golkar mungkin mambuek kue. Jadi, kuniang ko tando kamanangan. 32 tahun Golkar itu memimpin partai terbesar di Indonesia. Ya kan? Itu diambil lambangnyo dari Tanah Data. Pitalah Bungo Tanjuang tasabuik namonyo Tanah Data. Jadi, urang Pitalah Bungo Tanjuang ko urang cadiak-cadiak. Dek cadiaknyo lah, nyo tingga kampuang, nyo iduik di rantau. Urang nan tingga di kampuang tu kan banyak manjua pusako sajo. Urang nan di rantau ko, bialah bacucua paluah, berperas keringat, asalkan mancari jo tulang ampek karek. Ambo doaan urang Pitalah Bungo Tanjuang ko panjang umua, sehat badan, batambah rasaki, batambah bini. Alhamdulillah, nanti kok mati dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin. Yang kita hormati Bapak Bupati Tanjuang Jabung Timur, ya, yang bakal, kalau Allah mengizinkan, mencalonkan diri beliau menjadi Gubernur Jambi. Nah, ambo kan ndak ado sangkuik pauiknyo tu doh. Kecuali beliau urang Sumando, Sumatera Barat. Ambo urang Sumatera Barat, mamiliah di Sumatera Barat, ndak ka pernah mamiliah di Jambi. Kato baliau ko tadi, Pak Bupati ko lah manjabat 10 tahun, duo periode. Yo. Jadi, ampia 10 tahun. Kalau lah 10 tahun tu, tu lah bapangalaman. Iya kan? Ah, makonyo ambo bapantun ciek. Lai buliah? Ha. Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado sumando awak, manga ka dipiliah urang lain. Ambo ndak ka sato kan mamiliah tu doh. Karano ambo di Padang, apak-apak, ibu-ibu nan di siko ko kecek ambo. Suai ndak? Ah, suai. Alhamdulillah. Nan kito hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan, nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak sehat walafiat. Kito muliakan sakali para alim ulama nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan terbangun kembali rumah tahfiz yang telah lama terbengkalai, terbangun kembali. Mudah-mudahan ulama kita tetap sambung-menyambung dan mengerti membaca Al-Quran dengan baik. Jadi, membuka acara tadi Pak Imam dengan membaca Al-Fatihah. Kemudian murid beliau membaca pula Al-Quran. Ha. Ibu-ibu kaum muslimin, kalau cucu-cucu kita nanti mengaji dengan suara yang indah, tajwid yang tepat, qiraat yang betul, bertambah-tambah dia mengaji di rumah tahfiz yang akan kita lanjutkan pembangunannya ini, siapa yang memasukkan sahamnya untuk membangun itu, semakin hari semakin banyak cucu kita menghafal Al-Quran, maka ibu-ibu, bapak-bapak yang ikut menyumbang, indak na malam kini, kok pabilonyo, lapor se ka pangurus musajik. Nama nan ado mambawo galang ameh kini, agiahan se ka pangurus. Supayo capek rumah tahfiz ko sudah. Ha, konon nan mudo kalau pandai mangaji, Pak, nan gaek nan lah pendek angoknyo, napasnyo, bisa jo maniru irama tu lai. Karano namuah. Atau mangko jam badomino jo sudah sumbayang Isya. Lai tadanga dek Apak tu. Al-Quran nan ka dibaco. Iya kan? Ha, yang kita hormati bapak-bapak kepala dinas, yang saya dengar tadi, itu banyak dipiliah dek Pak Bupati mamak rumahnyo. Aratinyo urang barasa dari Sumatera Barat. Maka untuk itu, bekerjalah dengan maksimal, pegang amanah sebaik-baiknya, jan sampai di sidang tipikor di ujuang jabatan. Lai tadanga kepala dinas tu. Iko indak satahun ka pensiun lah nyo tangkok di KPK. Kiro korupsi. Halal bihalal tiok tahun pi maliang jo. Ha, iko bapak-bapak, ibu-ibu. Iko babayo karajo. Ya kan? Rancak namonyo ndak halal bihalal lai. Halal biharam. Bah, kiro-kiro. Ha, Bapak Ibu yang terhormat, sia nan alun bahormati lai? Oh, bundo kanduang. Bundo kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Aia janiah tapian suci. Urang nan arif bijaksano, tahu di dahan ka maimpok, jaleh jo rantiang ka mancucuak. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Oh. Itu hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sajambinyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Nah. Lai lamak makan tadi, ibu-ibu? Lai, alhamdulillah, nan mamasak awak, nan mamakan awak, talayani lo tamu. Apa kata Nabi? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim daifah." Siapa yang mengatakan dirinya beriman kepada Allah dan hari yang akhir, hendaklah dia memuliakan tamu. Jadi, urang Pitalah yang memperakarsai wirid ini, tapi nan datang ndak urang Pitalah sajo. Ado urang Pasisia, PKPS, ado urang Pariaman, PKDP, ado urang Payokumbuah, Gonjong Limo, ado urang Agam, IKLA namonyo, Ikatan Keluarga Luak Agam. Tapi yang memprakarsai wirid ini, urang Pitalah Bungo Tanjuang. Kalau ado kito dapek musibah, ibu-ibu, bapak-bapak, arap kita sabar. Musibah ko pantunnyo Pitalah tu, Pak. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai tatumbuak, kuku tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Musibah tu ndak? Acu itu musibah tu, Pak. Inai ditumbuak, kuku tangga, kama ka dilakek inai tu. Cincin sudah, jari lah kuduang, kama ka dilakek. Ah, kadang-kadang iduik awak co itu, Pak. Nampak urang batani, ladonyo rancak, batang gadang, dahannyo rampak, daunnyo maijau, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Duo kali panen, tabali oto Pajero dek nyo. Dek lado maha. Dicubo lo dek awak baladang lado, lah dipupuak, lah diracun, lah ditutuik tanahnyo jo plastik, lah disiang, lah dipupuak jo pupuak buah. Tapi lado tu mangarucuik daunnyo dan buahnyo botok-botok pendek. Akhianyo kito ndak jadi panen. Marapak jo padang munta, aia tabik jo koto tuo, buah masak babaliak mangka, putiak manjadi bungo pulo. Ah, itu namanya musibah. Urang Manggaleh do jo itu. Ambo alah agak limo kali diundang dek urang Minang di Jakarta, Pak. Mangaji tu di tingkek 11, tu kalau di Tanah Abang, Masjid Fatahillah namonyo. Ado lo kaum muslimin di, apo namonyo, urang Pariaman sasinan. Ah, pasanyo namo, di ateh jo musajiknyo. Kaum muslimin, para jamaah, siko gak sepi pambali kini, Pak Ustaz. Tapi urang nan kayo banyak jo, kutiko covid, nyo latihan manggaleh online. Malalui HP. Kini kadainyo ndak nyo bukak, urang sepi, tapi galehnyo tajua. Makonyo urang manggaleh ko harus memanfaatkan teknologi. Jan ditunggu di toko se urang. Ya kan? Daya beli orang sekarang menurun. Tapi kalau online, awak maanta pulang, bapak-bapak tu ndak ka nyo ago gitu tu. Samo jo awak manuka di swalayan. Walaupun labo apak 10%, itulah gadang labonyo. Nan jaleh galeh ko tajua. Ai ko HP sarupo radio komunikasi tu jo, ndak ado Androidnyo. Ya kan? Atau ndak tajua galeh lai. Tapi kalau maco, lado, bawang, lobak, kacang boncih, ya kan, dalidih, bayam, itu ndak online. Ya kan? Jadi urang manggaleh kain di Tanah Abang tu banyak dapek musibah kini, Pak. Baitu juo di Padang. Kalau bajalan awak di Pasar Raya Padang tu, Pak, masuak ka urang manjua kain jadi tu, bak kanyo pacikan awak, "Pak, masuaklah, Pak, caliaklah, Pak, ah, tambahnyo, Pak." Ndak tajua galeh. Ya kan? Ah, jadi iduik kito ko di dunia tuduah-manuduah. Kecek urang manggaleh rancak jadi urang tani lah. Jago awak pukul 5 parak siang tu, sudah salat, awak pai ka lapau minum kopi. Kopi dimintak satangah, ndak pakai gulo, malakik pukul 9 disiram jo aia angek tu. Lah putiah kopi tu. Urang ndak ado mamarintah awak. Biko lah sudah sawah duo piriang lah ditanam baniah, urang rumah tibo maanta nasi. Dek tulang dibantiang di sawah, makan lamak, panyakik jauah. Iyo tu, Pak. Kutiko covid, urang tani dibaso di kampuang ambo tu, Pak, ndak ado nan pakai masker. Di kota kan disuruah awak bajamua jo matoari. Ah, kecek urang tani tu, kami sajak pagi bukak baju sampai sore. Iya kan? Ndak tantu dinyo covid tu doh, Pak. Ado lo pernah resesi ekonomi. Di urang kampuang ndak taraso tu doh, Pak. Nyo ndak ado iduik mewah. Tapi kalau awak di perkotaan, bisa tagamang, Pak. Tu mangko banyak urang kayo di kota ko baitu bangkrut, lansuang gilo. Iya kan? Kalau iman ndak ado. Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Dan panyakik nan manonjol itu lo kini duo. Kok ndak panyakik gilo, panyakik gulo. Ya kan? Jadi sudah halal bihalal ko, iduiklah kito sarupo gulo. Ya kan? Gulo itu mawarnai sagalo makanan, makanan jadi manih. Tapi nyo ndak pernah dapek namo. Ah, kalau tatiru dek awak itu, Pak, sayang Allah ka awak. Kalau mambuek kopi urang rumah, Pak, banyak na gulonyo. Ya kan? Kan manih raso tanggulinyo. Banyak na gulo. Nyo buek lo di urang rumah, saketek gulo. Oh, saketek bana gulo. Ah, nyo buek di urang rumah nan saimbang kopi jo gulo tu. Namo gulo ilang mah, Pak. Mantap na raso kopi ibuknyo. Ndak tasabuik gulo tu doh lai. Kalau ibu mambuek jus pinang, kan jus pinang se namonyo. Nan mamanihan sia? Gulo. Lai tasabuiknyo? Ndak, jus pinang, jus naga, jus jeruk, jus pokat. Ndak ado gulo tasabuik. Tapi gulo ko walaupun co itu, Pak, nyo ndak putuih aso doh. Nyo tatap ikuik mamanihan urang, walaupun nyo ndak tanamo. Tibo beko kaki bangkak, mambusuak, nan luko ndak amuah sehat, dipotong kaki tu. Sakik a nyo aja, ah, lansuang gulo kanai tu. Ndak ado sakik kopi doh. Ndak ado sakik dagiang, ndak ado sakik ayam, ndak ado sakik ikan. Sakik apo tu bapotong kakinyo? Sakik gulo. Ah, gulo nan disalahan. Ya kan? Ah, ikolah gulo, Pak. Jadi, kito sudah halal bihalal ko, tirulah iduik gulo, jan maarokan pujian. Ya kan? Ha. Kalau kito mangumpuan sumbangan untuak ka mambuek rumah tahfiz, bapak-bapak lakekan pitih tu sakali. Jan disimpan di bank. Lai tadanga dek pangurus tu? Disimpan di bank tu diumuman tiok ari Jumaik. Pitih rumah tahfiz 3 miliar, nyo tuduah apak maambiak bungo dek urang. Pitih tu lakekan sarupo Joko Karian tu, ah. Lai tadanga dek Pak pangurus tu? Nah, itu. Iko pitih musajik baumuman di bank sakian-sakian jumlahnyo. Iya kan? Lakekan sakali. Bialah tautang awak bangunan tu. Diumumkan hari Jumaik, kas kita minus, tapi tukang tatap bakarajo, bahan dapek dari kadai bangunan. Nyo talang isi dulu. Mandanga bangunan jalan, upah tukang tabayia, ado urang manalangi dari bahan bangunan, mako infak ka nyo karuak. Sabab manusia ko banyak masak buah manggih, Pak. Ndak bara nan masak buah durian. Kalau durian masak, lansuang sajo jatuah, Pak. Ndak ka diambiak-ambiak doh. Tapi kalau manggih, buah tu nyo andok dek daunnyo. Caliaklah, Pak, manggih bara nan ka banyak buahnyo. Ndak ado nampak dari bawah tu doh, kalau ndak teliti na awak. Nyo andok dek daunnyo. Lah samparono masak manggih tu, lai namuah jatuah sorang? Indak, Pak. Kok indak bajuluak, bapanjek, baru jatuahnyo. Iya kan? Ah, jadi manusia ko co itu jo, kalau ado pitih bangunan sakali. Nyo masak buah manggih. Kok indak nyo baburuak sangko ka pangurus. Iya kan? Itu sabananyo nan den kecek tu mah jan galak ka galak jo. Iya kan? Ni bapak-bapak itu. Iya kan? Ah, kalau lakek pitih tu, mako sadakah urang tu turun. Dari rantau urang basadakah, dikirim proposal ka sinan. Ko bantuak bangunan, iko mode sudahnyo nanti. Kini sampai sakiko, utang kami di kadai bangunan sekian, pambangunan jalan, tukang dapek gaji. Ha. Maka banyaklah infak itu tu turun. Akhirnyo lah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ya kan? Jadi, ibu-ibu nan mambawo galang kini agiahan sajolah ka pangurus. Baiko mati ibu pulang di surau tu, ah, galang lah masuak ka akhirat. Lai tadanga dek ibu tu. Iko teliang badan sabalah makai galang, pi awak sampilik kariang. Ba mangko teliang badannyo makai galang, galang tu sagadang palat becak. Pai baralek jo lakinyo lah, baitu jalan. Tangan tu barek sabalah. Agiahan untuak rumah tahfiz Masjid Al-Jihad. Itu ndak akan pernah hilang. Ya kan? Jadi malam kini khusus pangajian awak itu. Indak na ibu bapak karuak kini, kok bisuak, bisuak ciek lai. Saya ingin kok sudah nanti rumah tahfiz tu, undang ambo para jamaah mangaji. Ya kan? Janji. Ha, aniang saya. Pak, rasaki nan disadakahan tu mambukak rasaki baru. Nan dikaluaan mandatangan nan baru. Bab itu, awak kalau diagiah urang, ha, kecek agiah. Terima kasih. Jadi, rezeki yang diagiah Allah tu, terima kasih. Kasihan baliak ka rumah Allah. Terima kasih. Ambo ndak ria ko doh, Pak. Pitih dapek di ambo mangaji ko, ndak ambo lantak se sorang tu. Ya kan? Karano kecek Allah, rasaki tu ndak untuak awak sorang tu. "Wa ati zal qurba haqqahu." Bayarkanlah hak orang yang dekat dengan kita. Rumah tahfiz untuk pendidik cucu-cucu kito. Nah, ambo baco hadis tarhib ciek yo. "Ya'tur rajulu fi qabrihi." Setelah terbujur mayat di dalam kubur, baik dia laki-laki maupun perempuan, disuruh dek Allah malaikat mananyo dari kapalo, "Idza utiya min qibali ra'sihi." Ketika malaikat akan menanya dari kepala, "Dafa'atut tilawatil Quran." Dia dibela oleh bacaan Al-Quran. Bisa bacaan Quran dari mulutnya, bisa bacaan Al-Quran dari anak-anaknya, bisa baca Al-Quran dari anak yang dia bersedekah, berinfak untuk rumah tahfiz. Mambana ambo, ya Allah, urang nan Engkau suruah tanyo jo azab ko, dibela dek bacaan Al-Quran. Ado anak-anak tahfiz baco Quran, ado anak kanduangnyo, ado familinyo. Ndak talok di kami maazab doh, ya Allah. Kecek Allah, pindah ka kaduo tangannyo. "Idza utiya min qibali yadaihi." Ba mangko yadaihi, tangan ko duo. Ketika malaikat mendatangi kedua tangannya, Dafa'atus sadaqah. Nyo dibela dek sadakahnyo, dek infaknyo, dek wakafnyo, dek dermanyo. Ndak jadi ibu jo apak diazab, ditanyo dalam kubua malalui tangan, karano tangan ibu ringan bainfak untuak rumah tahfiz Masjid Al Jihad. A nan kecek malaikat, baa ka lai ya Allah, datangnyo dari kakinyo. Idza utiya min qibali rijlaihi. Datanglah malaikat untuak mananyo maazabnyo dari kedua kaki. Dafa'atul masyu ilal masajid. Ndak bisa doh, kecek malaikat. Kakinyo ko ringan salat bajamaah ka musajik, walaupun ari ujan. Ado jo urang rami ka musajik ko, dek ado makan bersama, Pak. Tapi ndak siko doh, di tampek lain. Ya kan? Ini, Pak. Ini, kaum muslimin. Jadi, kaki nan ringan datang ka musajik untuak maramaikan salat berjamaah, ndak talok dek malaikat maazab dari, akhirnyo lapeh, Pak. Sampai sinan se caritonyo, Ustaz? Indak. Sudah tu nagari kiamat. Lah direhab baliak dek Allah, nan rusak ko dikaluaan urang dari kubua. Urang nan suko basidakah untuak rumah tahfiz, urang nan suko mambaco Al-Quran, iya kan? Kutiko nyo maniti sirat, tibo lo Al-Quran tu baliak. Iya kan? Nyo bimbiang dek bacaan Al-Quran tu maniti sirat. Sahinggo urang nan suko baca Quran, dia meniti siratal mustaqim, sarupo kudo lari kancang. Iya kan? Ndak maresek-reseknyo doh, Pak. Sarupo kudo lari kancang. Tapi kalau nabi jo rasul, itu sarupo kilat menyambar. Ha, kalau urang nan taat, rajin baco Quran, sarupo kudo lari kancang. Apak ibu ingin marangkak nanti maniti sirat tu, atau ingin sarupo kudo lari kancang? Hah? Jan aniang se jawab lah kecek den tu. Ingin kancang? Ah, kaluaan infak. Untuak rumah tahfiz. Buktian kecek tu. Awak ingin kancang, pi sampilik kariang. Ambo lah ambo tanyo ka urang Piaman mah, Pak. Jo, a cirinyo urang sampilik tu, Jo? Ari ujan payuangnyo kapik je. Ah, bara ka urang. Payuang ko jaleh untuak mamayuangi awak, adinyo ari ujan payuangnyo kapik. We takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Jadi kalau ado urang gaek lalok di musajik ko, tando diusie bini tu. Tapi kalau garin, itu inyo untuak azan, untuak jadi imam. Ah, inna sakhiya qaribum minallah, wa qaribum minan nas, wa qaribum minal jannah, wa ba'idum minan nar. Orang yang permurah bersedekah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga, jauh dari neraka. Bangko dakek jo Allah, Pak. Iya kan? Sabab nyo maniru sifat Allah. Allah tu baa, Pak? Pamurah. Anyo tiru sifat Allah. Pamurah lo nyo. Atun ko dakeknyo jo Allah. Iya kan? Qaribum minan nas. Urang nan suko mambantu urang, Pak, minimal urang nan mambantu tu pasti mandoa ninyo. Ya Allah, si anu tu, ya Allah, acok mambantu ambo. Ambo yo acok kakurangan, tambahlah rasakinyo, ya Allah. Indak kito sangko-sangko, Pak, saminggu, sabulan sasudah itu, dapek gantinyo dari Allah. Cubolah Apak amalkan nan ambo kecek malam kini ko, ah. Ado Apak pitih 10 juta, Apak agiah 5 juta ka rumah tahfiz ko, ah. Apak paratian ndak sabulan ko? Ndak disangko-sangko sajo, Pak. Tibo sajo. Sabab ambo lah banyak malam ni sarupo itu. Ya kan? Rasaki ko asa dibagi, tibonyo baliak. Ya kan? Asa dibagi, tibonyo. Tanyolah ka urang kayo nan mambangun musajik sorang tu, Pak. Kok bangkrutnyo iko, tanyolah. Banyak urang kayo kini, Pak, mambangun musajik sorang. Ko nyo sarahan ka masyarakat lah. Tu kalau bajaso kayonyo tu. Ah, tanyolah, ndak ada orang itu akan bangkrut karena diganti oleh Allah. Ha, ko contoh nan paliang mudah ciek lai. Ambo kabatulan, Pak, sajak umua 35 sampai kini lai sehat se. Ah, tandonyo, darah ambo bisa didonorkan. Malaki umua 67, dari 67 ka ateh ndak buliah lai, Pak. Kini darah ambo bisa jo didonorkan, tapi ndak buliah dek dokter lai, Apak lah gaek. Ah, sajak umua 35 sampai umua 67, bara kali ambo donor, lah 119 kali. Dek ambo gapuak, darah ambo makin banyak diambiak, 350 cc, sapalastik gadang tu, Pak. Lah 119 kali, abih ndak darah tu lai? Darah 2,5 liter di tubuah awaknyo, Pak. Lah kalua 119 kali, 300 cc. Iya kan? Pi baa mangko ndak mati ambo? Baa mangko ndak abih darah? Anyo ganti dek Allah baliak. Cuitu jo infak nan dikaluaan untuak rumah tahfiz ko. Itu contoh nan paliang mudah, indak jo mangarati, awak lah itu ele namo. Ele. Ini ibu bapak. Iya kan? Ah, cuma ambo ndak maarokan doh, Pak. Sampai kini, tanda jasa 10 kali donor, ado dek ambo tu. 15 kali ado dek ambo tu. Anu, piagam. 25 kali ado, 50 kali ado, 75 kali ado. Nan 100 alun lai. Lah diukua baju di PMI, baju saragam, ka pai ka istana, covid tibo. Nah, sampai kini alun pai ka istana. Aku indak, itu ndak ambo arok bana tu. Iya kan? Tapi dari jumlahnyo, ambo lah dapek. Ambo doakan sakali lai, seluruh jamaah yang hadir, yang telah punya niat dengan motivasi tadi, berikanlah infaknya untuk rumah tahfiz, rezeki kita akan diganti oleh Allah kembali. Lebih dari itu, kita akan dapat kiriman sadakah jariah sampai kita nanti hadir di jembatan Siratal Mustaqim. Ah, itulah ceramah kita malam ini. Kalau ado nan salah sajak ambo mangecek tadi, Pak, tu nan kaduo, ambo makan ko ndak pandai babaso, Pak. Karano ambo tahu urang lah sangajo mambuek tambunsu nan baisi talua tadi, Pak, tu tigo potong dek ambo. Ha. Alun cancang lai. Supayo bajaso urang mambuek, ko ustad ko cangok, ah, bialah nyo kecek cangok. Indak kolesterol tu, Ustaz. Kalau perai indak ado kolesterol. Iya kan? Jadi asa makan perai tu tintiang lah. Nan kolesterol tu awak mambayia, Pak. Iya kan? Labiah-labiah dulu kawan mambonceng agak batujuah. Ah, bara pitiak ka kalua tu. Ah, tu nan mambuek kolesterol. Asa perai, ah, baik. Ambo doaan ibu-ibu nan mamasak tadi masuak sarugo. Rumah tangga sakinah. Rasaki murah, doso diampunkan dek Allah. Amin. Salah ka Allah ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.